Kabaratang maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baretang unyan para sa aga. Enotong bareta halid dyan sa luwas. Si Ans Galero. Ans, kamen. Kinumpirmar kan gobyerno lokal kan Legazpi na pituan bagong positibong kaso ng COVID-19 sa syudad. Ini matapos sasabihin ngunit na pagkahapon ni Alkalde Noel Rosal na tulo ka ini ang mga lalaki gikan sa Barangay Rawis, Legazpi City asin na parareho ining mga government employee. Duwa man na residenteng babayi kan Barangay Buragwis ang nakaduga nga o kaya nakakumpes ni sa pitong panibagong kaso ng COVID-19. Mantang sarong babayi gikan sa Peñaranda asin sarong lalaki man na residente kan Barangay Cruzada ang mga panibagong kaso ng COVID-19 sa syudad. Sigon sa lokal na ikutibo, ang gabos na nakakuarantina na sa mga oras na sinpi katawanan na magkakanig ng medical atensyon sa ang gobyerno lokal. Mientras tanto, naging matrayong pungo niya na aldaw asin na naging smooth ang dalaga na kana pag-screen asin pagtaon ng priority number sa 900 na mga Legaspeño na nakatala ang bakunahan sa aga sa Legazpi City Convention Center. Sigon kay Rosal, sa aga, igugiraray ni na pagtaon ni na numero o kaya priority number sa Bagong Bayan Central School na mapoon alas 8 ng pag-aga. Tinawanin na doon na alkalde na dahil na kinakaipuhan pang magkuhanin priority number ang mga senior citizen ang A1 asin ang mga bados dahil sa pwede na sila mag-walk-in during o kaya sa mismo aldaw kan pagbabakuna sa nasambitan ng venue kung saan ini gigibuhon sa Legazpi City Convention Center. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Ipinaluwas na kan Malacanang ang guidelines para sa ipapautob na pilot COVID-19 alert level system sa Metro Manila poon sa Webes. Tanganay mapugulan ang paglakop kan COVID-19 asin mga variants kani. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque, sirarom kan guidelines kan Interagency Task Force ipapautob ang 3C strategy o ang mga dapat likayan. Ini unclosed, crowded, asin close contact. Pinag-unang bitan ang alert level 1 kung nababa asin nagbababa ang COVID-19 transmission, total bed utilization, asin intensive care unit utilization rate. Alert level 2 kung hababa man ang COVID-19 transmission, maging ang healthcare utilization pero nag-itaas ang total bed utilization, asin intensive care unit utilization rate, asin ang alert level 3 kung halangkaw ang COVID-19 transmission, mantang nag-itaas man ang total bed asin ICU utilization rate, asin alert level 4 na kung may halangkaw na COVID-19 transmission, maging ang total bed asin ICU utilization rate, asin alert level 5 kung nakaka-alarma na ang COVID-19 transmission, mantang nasa critical ang total bed asin ICU utilization rates. Pinoonan na kan-anom na mga local government units sa Metro Manila ang rehistrasyon sa mga menor de edad na nasa edad na 12 hasta 17 anyos para sa pagpapabakuna kontra sa COVID-19. An-anom na mga LGU nagpunang magparehistro sa pagpapabakuna sa na kinabibilangan kan Makati, Muntinlupa, Manila, Caloocan, Las Piñas asin Pateros. Ang Pateros, ang pinakainot na LGU na naglansar ni na rehistrasyon sa magpapabakunang hobenes kontra sa COVID-19 kan Septyembre 8. Suminakat na sa 23,115 ang kabilugan na numero kan mga Pilipino sa abroad na nagpositibo sa COVID-19 matapos ining maragdagan nin 79. Sa ipinalawas na datos kan Department of Foreign Affairs, 113 ang numero kan mga bagong narahay dalan sa maabot na sa 13,228 ang total recoveries. Ano man ang nakadagdag sa numero kan mga nagkagaradan kaya suminakat na sa 1,383 ang kabilugan na numero kan mga nagadaan sa nasabing helang. Sa ngunyan igwang 8,405 pasyente na nagpaparay pa sa COVID-19. Sigun sa DFA, alay sa 103 na mga nasyon asin teritoryo ang mga Pilipino na nagpositibo sa COVID-19. Imbes na ibakal nin face mask asin face shield, dapat itagama na sana ang budget sa COVID-19 testing, contact tracing asin ayuda sa mga sektor na naapektaran kan pandemya.
Iniyan suhestyon ni dating National Task Force Against COVID-19 and Special Advisor Dr. Tony Leachon sa pagsasabi na dapat i-rechannel ang fundo para sa face shield as in face mask sa testing as in sa ayuda siringman pakusugon ang contact tracing. Idinagdag pa man yan na dapat man ipasunod ang hard lockdown as in free testing. Sinabi ni Leachon na dapat tutukan ang testing, contact tracing as in dapat libre as in magtaon ni ayuda sa mga apektadong sektor kan sosyedad. Balikan tambara tali diyang sa luwas si Jimmy Nasalita. Jim, kamen. Retiro na sa politika si ex-congressman Fernando Gonzales. Susog sa saya dahil na siya nin plano para sa 2022 election imbes pagabot sa mga hapot. Unong sa mga plano sa politika dahil na siya nin maisimbag dahilan sa mapahingalo na siya. Tigdi sa ligaw ang pinagdirihiran niya para magsimbag sa konsisay ang mga makarandidato. Iyo mismo si Mayor Pati Gonzales Alsua mantang sa Kabilugan Canter District ang pigya tutuklo niya na pwedeng magsimbag. Iyo si Congressman Fernando Didi Cabredo. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Padagos ang recruitment kan Department of Health para sa karagdagan na health workers sa nasyon. Ini sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque, kasunod kan paghali kan 11 volunteer doctors sa Philippine General Hospital. Tiwala si Roque na mapapanuan kan mga bagong graduate ang kakulangan sa doktor asin nurses sa nasabing hospital. Sinabi pa niya na handa ang gobyerno na palawigon pa ang COVID-19 bed capacities. Binanatan ni Senador Richard Gordon si Executive Secretary Salvador Medjaldea sa pagsasabi na di pwedeng ibasol sa Senado kung mas pinili nindang investigaran ang issue nin pigsasabi nga paglabaw na presyo nin COVID-19 supplies. Ini kasunod ka naging pahayag ni Medjaldea na dapat magsumitir na sana ninreklamo ang mga senador kaysa magkaigwan nin investigasyon. Idinagdag pa man ni Medjaldea na sayang sanan oras na magkaigwan nin investigasyon sa Senado lalo na sa panahon na magkakaigwa pa rin pagdakol kan kaso nin COVID-19. Sinabi man ni Gordon na si Health Secretary Francisco Duque Mansana an sa indang pig-invitaran na mag-atender sa investigasyon. Tinawanin doon kan Malacanang na padagos ang pigigibong recruitment kan Department of Health para sa karagdagan na health workers sa nasyon sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Ini ang pahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque kasunod kan sinabi kan Philippine General Hospital na nakakamati na nin staffing crisis ang sendang lado mantang nagharabo na ang nagkaparang volunteer doctor sa COVID-19 referral hospital asin nagkakahirelang naman ang iba pang healthcare workers. Sigun kay Roque, dakulang bagay na dakul na ang mga bagong graduate sali sa kursong medisina asin dakulman na mga nurses ang nakakapasar-pasa na. Pagawat man sa mga doktor, pigigibok ang gobyerno ang gabos tanganing makapagtapos ang mga ni asin makapairarom sa kinakaipuan na eksaminasyon tanganing padagos na madugangan ang mga doktor sa nasyon. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang personang nagpaluwas nin viral video na nagpapahiling kan sa iyang sobrang kauyaman sa grupo kan mga doktor paring makaampang nin kaso dahilan sa pagluwas sa mga sekreto kan gobyerno asin pagsuhay sa data privacy law. Siyang sinabi na ang pagluwas sa kan video paring manimbag dahilan sa pagsuhay sa anti-wiretapping law. Idinagdag pa man ni Roque na bahala ng Interagency Task Force na magsumiter ni na magkakanigong kaso kontra sa nasabing persona. Sibong na lado, day pa man isi kung si isi na persona ang nagbulgar kan video. Ipinahayag ang Philippine General Hospital na sobra na sa sendang operating capacity ang sendang pigtatagama para sa mga pasyenteng may COVID-19. Sinabi ni PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario, igusin ng mabot sa 320 COVID beds para sa mga pasyenteng may COVID kung sain 300 Gs ang mga pasyente ngunyan sa ospital, asin maabot sa 40 na mga pasyente nasa emergency room na nagalat na makalaog. Apera digdi, igwa pang maabot sa 200 na pasyente ang nagalat man na ma-admit sa PGH.
Imposible man na ma-admit ang mga pasyenteng nasa waitlist, lalo na takulang naman sinda sa mga doktor. Balikan tang barata, ali dyan sa luwas, nasa linya si LBB. LBB, kamen. Nangapudan si Department of Health Region 5 Director Dr. Ernie Vera sa publiko na igilid na muna ang manlayla ay napagtubod asin mga puro politika sa paglaban kan pagdakol kan COVID-19. Ini ang saro sa ipinagunampitan ni Vera matapos sa iyang ipedara na sa iyang representante sa pinag-aatindiran presente kan TCGB News na COVID-19 Surge Plan kan PRTTH asin Office of the Civil Defense na magkasararo sa pagpugol kan pagparadakol kan nasampitan ng helang. Sigun kay Vera, alarming na ang sitwasyon ngunyan asin dapat magkasararo na ang gabos magsurunod sa minimum health protocols lalo na ang pag-iwas sa urumul-umol para maiwasan ang pagparakanayap ka na sampitan ng helang. Ngunyan ang BRTTH magiging eksklusibo sa pagbulong sa COVID-19 asin sa mga nangangaipo na sa mga intensive care units asin emergencies ang atindiran asin welcome sa mga pasyente. Mientras tanto, maski si Gobernador Alfrancis Bichara Canalbay na alarmaman sigun kay Provincial Administrator Bida Flor Diamante na sana day na magparadakula ang kaso ng COVID-19 kasing suportado man ang plano ng BRTTH ay kinaraman sa paghanda sa COVID-19 surge. Mientras tanto, sa mga oras na ini, nagtataram na ngunyan si Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda na nagpahayag man nin pagsuporta may kinaraman sa siring na bagay, may kinaraman sa nasampitan ng aktibidad. Tangugunta na hindi ang pahayag mo niyan sa presente kan press conference na ini. Toxic talagang wala na po talaga eh. Kahit po, so, rendi po, marami po tayo rendi po, marami po. O, di ba, kung may pinabili kita ng 4,100? Yes po, po. Meron pa po kami, nasa 3,000. Ay, may siya dito. Oh my God. I thought it's just an interaction. Not supposed to, I'd rather, I'd rather, not because I don't want to be blamed, but, during DRI, privacy of the LGU should be, the privacy of the LGU in the response should be respected. My job here is really to network, connect, and as well as, of course, provide support, especially to the key institution, and at the same time, in my district, to provide guidance to my mayors. Yes, sir, thank you for opening, for allowing us to march into your evacuation center, maski hindi pa turnover. Because that is also one of the secret for law by keeping quarantine facility space rather than home quarantine. So, I think what we're missing right now is a lot of testing. So, is the testing guy here? Roger, kakabtang kampahayag mo niyan sa presente ni Congressman Joey Sarte Salceda asin ni Dr. Eric Laboral kan BRTTH. At baka nag-iba pa mga istorya makinaharaman dyan, ako po si LBB. Sinuspindir na kan Justice Jose Abad Santos General Hospital sa Binondo, Manila ang pag-ako nin mga pasyente. Ini matapos sumabot na sa critical level ang sa indang capacity rate dalan sa pagruso kan mga pasyenteng may COVID-19. Parehong nasa full capacity na ang emergency as in holding area kan nasabing hospital. Sigun sa maniamiento kan Abad Santos Hospital, maresibisa na sinda ni mga bagong admission in kaso may ma-discharge na ibang pasyente. Sa ngunya maabot sa 80,000 ang COVID-19 cases sa sa Manila, kay banana ang 1,247 active cases, 77,224 recovery, asin 1,526 na nagkagaradan. Inulokan sana ni Presidential Spokesman Harry Roque ang pangapuda na siya magdimitir na sa pwesto dahilan sa kauyaman kaini sa mga medical doctors kan magkaigwanin pagtiripon. Siyang sinabi na ang presidente sana ana solamenteng may poder na pwedeng magpatalsik sa iya sa pwesto. Enot kay niya, sinabi ni Vice Presidente Leni Robredo na daing poder si Roque na tuyawon ang mga healthcare workers na nagtataya na nga ni kan sa iyang buhay o sa indang buhay sa laban kontra sa COVID-19 alagad, di man na itataw ang mga beneficios na dapat maresibikan mga iniya, lalo na ang special risk allowance asin iba pa.
Sa gararay na pipag-iingat ngunyan kan gobyerno lokal kan Manila an mga residentes kini sa padagos na patakot kan COVID-19 ini maski pa medyo nagbababa na ang numero kan pigtatamaan kan COVID-19 inapisar kan medyo pagbaba kan numero sa syudad na Sangunyan nasa 1,247 na sana. Sigun kay Mayor Isko Moreno, madali nang maubos ang kapotnindang supply na medical oxygen tank na sa indang pigagamit sa mga pasyenteng tinamaan ng COVID-19. Sinabi niyang in kaso maglubog girare ang kaso, kanasabing helang pwedeng bako na sufisyente ang pugol na supply kan gobyerno lokal, partikular na kan Manila Health Department nin oxygen tank. Katakod kini, inagyat kan alkalde ang supplier o manufacturer nin mga medical oxygen tank na magpulas na nin sufisyenteng supply kini para masimbagan ang mga presenteng pangaipo. Magagarumduman na ibang medical supply store sa Bangbang Street sa Santa Cruz, Manila, Sangunyan, nagpapabakal na nin oxygen refill dahil sa babang supply nin mga bagong oxygen tank. Ang kada refill na 50 libras na oxygen tank nasa 370 mantang ang refill na 15 libras asin 20 libras na oxygen tank nasa 220. An anuman na lakdang na minadiskriminar kontra sa mga bako pabakunado, bako sana bako patas, kundi day ini makakatabang para sa pagbangon kan ekonomiya. Iniyan pahayag ni Sergio Ortiz Luis, pamayukan Employers Confederation of the Philippines o ECOP, sa pagsasabi na ang diskriminasyon na pwedeng maging magastos, lalo pa sa mga saradit na negosyo na nangangaipong magkuan indugang na overhead, tanganing maugid sa naan vaccination cards. Ini kasunod kan suwestyon na magkaigwanin bakuna bubble na matugot sa mga bakunado na magkaigwanin operasyon, tanganing makabangon ng ekonomiya mantang limitado ang mga bakunado. Maatang nin misa para sa healthcare workers o medical frontliners ang simbahan katolika na pigkokonsiderar na national hero sa tahaw kana mamatian ng COVID-19 pandemic bako sana sa Pilipinas kundi maging sa bilog na kinaban. Panginginutan ni Archdiocese of Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang Mass for Frontliners nagigibuhon sa San Felipe Neri Parish sa Mandaluyong City. Gigibon ini alas 9 nin aga sa aga kung saan makakaibanan ni Cardinal Advincula si Reverend Father Hans Mangdurulang ngayon ang kura parko kanasabing simbahan. Ang Mass for Medical Frontliner gigibon bilang pagmidbid asin pagdaonin importansya sa mga healthcare workers na ipigtataya sa peligro ang buhay para matawanin tabang asin iligtas ang mga naulakitan in COVID-19. Pigkokonsiderar na mga bayani sa tao kan pandemya. Magagarumduman na nakapalaman sa Bayanihan 1-2 Law asin administrative workers na nagsiserbi para mapugulan ang paglakop kan COVID-19, makakaresebi nin special risk allowance pero di pa manggararay ining na ipapautob. Nag-apelar sa Senate President Tito Soto sa Interagency Task Force na ipasunod giraray ang mga regulasyones sa pagkakaiguan in religious gathering sa lindong kan bagong granular lockdown na ipinapasunod sa Metro Manila poon sa Huwebes. Sing sinabi na dapat silang tugutan ang 10% kan kapasidad sa mga simbahan. Idinagdag pa man ni Soto na nasasabutan niya na kaipuhan pa man giraray na limitaran ang mass gathering tanganing mapugolan o mapreventaran ang paglakop kan COVID-19 sa nasyon lalo na sa Metro Manila na iungon yan ang epicenter kan pandemya. Daing financial assistance na itatao sa mga lugar na ipapararam sa granular lockdown sa oras na magpuuna ang pilot implementation kan COVID-19 alert level system sa Metro Manila. Ina sinabi ni DILG Undersecretary AP Mako Dinsing dahil food packs ang napagdesisyonan na i-distribute sa mga apektadong residentes. Sinabi pa ni Dinsing na 50% kan supply ng food packs iyon sa simbagon kan gobyerno lokal mantang para makatabang man sa mga LGU. Nagluwas sa bagong pag-aadalat na efektibo ang COVID-19 vaccine hali sa Sinovac at ang nga
o mapasadit ang tsansa nin kagadanon o maging critical as in severe case sa COVID-19. Sa ipinaluwas na pag-aadal ka New England Journal of Medicine and effectiveness of an inactivated SARS-CoV-2 vaccine in Chile, malinaw na resulta ana dakulang porsyento kan COVID cases sa Chile ang di man nakaabot sa seryosong sitwasyon dahilan sa Sinovac. Sinabi ni Dr. Melvina Sanicas, sarong vaccinologist, na ang pagbakuna nakapreventar sa hospitalization in 87.5%, ICU admission in 90.3%, as in death nin 86.3%. Obligaron ang mga close contact ang COVID-19 patients na tapuson ang 14 dias na quarantine maski pa bakunado na asin negatibo na sa virus. Base ni sa pinaluwas na guidelines sa pilot implementation kan alert level system para sa COVID-19 response sa National Capital Region, document na ipinaluwas ka nakaangil daw. Ipapautuman ang minimum public health standard sa panahon kan pagpapautob kan alert level system. Nagpatanid ang Food and Drug Administration sa publiko kontra sa klamar na ang nasal spray products pwedeng gamiton para mapugolan o mabulong ang COVID-19. Sa advisory, sinabi ni FDA Director General Eric Domingo na ang nasal spray products tinugutan sana bilang medical devices para sa short-term use sa nasal cavity as in minaserbe bilang mechanical barrier sa mga particulates. Sa ipiniliwanag dan produkto, dahi man inaktibong pharmaceutical ingredients na direktang makakabulong, maeliminar as in mapreventar sa helang. Iyan mga tugang nga detalles kay mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pangarang kan mga pagariba, Ronald Baldo Salado Technical. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Franz May Boras. Ako man po si Edwin Teral na nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay.